بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. وقال كذلك: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inch'Allah, pou kelke minit, nou pou esey ansam get enn tipe seki Allah subhanahu wa ta'ala e le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir apropo sa invite doner, enn ibadat ki trouv parmi bann pilie de Lislam, ki koni kom roza. Alhamdulillah, tou seki nou pou dir, zot deza kone. Alhamdulillah. Me touzour enn rapel, touzour enn rapel, li profitab pou enn sel kategori dimoun. Allah Ta'ala dir dan Koran: فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. Fer rapel, kan sertennman rapel li profit enn mu'min. E inch'Allah, nou ena lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala figir nou, kategoriz nou, met nou dan sa kalifikasion ki apel mu'min. Vedir enn ki ena iman dan Allah subhanahu wa ta'ala e met tou kiksoz ki li finn ordonn nou pou fer e res lwin avek tou seki li finn anpes nou. E tou seki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir fer, nou fer li kantite ki nou kapav e nou res lwin avek tou seki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn defann. Lerla, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, nou kategorize kom mu'min. Donk, sa rapel ki nou pe fer la, san okenn dout, li pou profit enn mu'min. Souvan defwa, pou nou konpran size kom tit, preparasion pou Ramadan. Prepare. Enn kiksoz ki nou bizin konpran tre bien. Kan nou dir enn dimoun li pe prepare, ki vedir sa? Hein? Ki vedir prepare? Bann frer, pa pe dormi la. Ki vedir prepare, bann frer? Hey. Ninport sa ki kone isi. Difisil pou kone, hein? Si Nou pa pe kone ki vedir prepare. Me kouma nou prepare? Sa problem. Prepare pou Ramadan, ki vedir sa? Bahut taklif hai bhai sahab. Prepare pou Ramadan, ser frer e ser, li dan diferan lang, dan diferan fason. Avan ki nou rant dan size la, nou donn enn lexanp, prepare e valer prepare. Enn dimoun ena pou al lor license loto. Lavey, li telefonn loto-ekol, li dir li, "To kone, mo ena pou al lor license, pou al lor tes, abe, konbien bizin peye?" "Ok, 5000 roupi, korek. 7h30, to pas pran mwa, to pran loto, to ale." Eski dapre ou, sa dimoun la, li pou pase? Sir e sertin li fel. Parski li pa'nn prepare. Li kapav finn kondir loto so papa oubien so loto, me li bizin ena sertin bann prinsip ki li bizin obzerve, seki oto lekol li advise ou. Donk li fel. Avan li koumanse, li fel. Parski de lame pa ti lor volan, enn la ti lor vid loto, lot la ti pe kas poz, pa kone ki ti pe fer. Fel. Koumsa mem parey, enn dimoun li ena pou galoup 100 met. Zour ki li pou galoupe, li aste enn zoli soulie, bwar Force Seval, Lucozade, Red Bull, tou boul. Kouma li koumans galoupe, li gagn lavenn redi, li gagn kranp, misk desire. Ki'nn arive? Avan li partisip dan kour la, dan paryaz la, li'nn fel. Ki li ti sipoze fer? Al fer inpe tawaf Champ de Mars. Oubien mont inpe Signon. La, li'nn larg tou bann misk la, kan li ena pou galoup so 100 met, li sprinte, li pa pou gagn okenn problem. Sir e sertin. Parey koumsa mem, kan mo dir mo tifi, to kone to pou marye la. Avan ki to al dan lakaz to misie, kwi inpe manze. Sinon, ki pou arive? Kan pou al dan lakaz misie, olie de met disel, li al met bikarbonat. Parski li pa'nn konn lir oubien li pa'nn konn goute, li pran bikarbonat, li met dan kari. Si ou pa pratike ou lakaz, ou fel. Dan tou aspe de lavi sa. E nou kone sir e sertin. Me kifer pa kote spiritiel? Kifer pa kote roza? Kouma nou prepare? Nou prepare sikolozikman. Nou prepare spiritielman. Nou prepare finansierman, pey sa. Nou prepare dan term fizik. E an dernie, nou prepar nou dan term konesans. Tou sa prepare la. Ziska mem sertin bann savan, parmi bann salaf, bann pie, zot dir, Shahru Rajab, le mwa de Rajab ki'nn fek ale, Shahru Zara, se enn mwa ki plante, ki met lagrin dan later. Enn mwa plante, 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 plante. Wa shahru Sha'ban, shahru suqya. E le mwa de Sha'ban, nou aroze. Seki nou'nn plante dan le mwa de Rajab la, la nou pe aroze. Wa shahru Ramadan, shahrul hasad. E le mwa de Ramadan, se le mwa de rekolt. Le mwa de Ramadan, le mwa de rekolt. Zis pou nou konpran, preparasion pou Ramadan, li pa enn zour, li pa enn semenn, li pa de semenn, li pran par mwa, afin ki enn mu'min, li benefisie konpletman avek le mwa de Ramadan. Kot ou'nn tir tousala, Bhai Fawaz? Nou pou get hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn fer. E a okenn moman, ser frer e ser, napa pran Ramadan kouma enn baton mazik, kouma ariv, inn trouv lalinn, ou pe expect ki ou pou fer 20 rakat san okenn problem? Non, pou ena problem la. Zenou koumans fer mal, koumans gagn somey, koumans baye, koumans pa konpran, grat isi, grat laba dan salat, sa kan pa'nn prepare. Landime premie roza, ki pozision roza la? Alhamdulillah, fit. Wi, nou atann deziem, nou gete. Kouma ariv deziem, mo bizin pas lafarmasi. Ki'nn arive? Pran Doliprane, latet fer mal. Ayo, mo krwar mo pa ale sa zordi. Tousala par mank de preparasion. Pa pou nanye, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, apar le mwa de Ramadan, ki bann lezot mwa ankor ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard roza pli boukou? Kisannla kone? Ki mwa ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard roza pli boukou, apar le mwa de Ramadan? Hein? Alhamdulillah. Mo bien dir zot bann bon musalli, zot deza kone tousala. Alhamdulillah. Le mwa de Sha'ban, la exakteman, nou le 15 Sha'ban. E dan sa mwa la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe gard roza boukou. Bann lindi, zedi, 13, 14, 15, Ayyamul Bid. Kifer? Pou enn sinp rezon, ser frer e ser, pratik avan le mwa de Ramadan. Li ase sinp. Si nou kone nou pou gagn latet fer mal, se avan le mwa de Ramadan ki nou pe gagn li. Koumsa, dan Ramadan, koumasidire, nou pou donn tou. Nou pou akselere mem pou nou kapav tir maximum profi pou nou fer ibadat. Nou'nn resit premie ayat Koran taler la, dan Soura 2, ayat 183. Zot finn plizier fwa tann li, me nou pou atir latansion lor enn sel kiksoz, enn mo ladan, finision ayat la, kot Allah pe donn nou enn rezilta. Ki rezilta, ser frer e ser? Allah Taala dir, "La'allakum tattaqoun." Momin, frer e ser, roza finn vinn obligatwar lor nou, pa pou fer rezim, pa pou les nou masinn andan repoze akoz pandan enn an, 11 mwa li res travay, sa enn mwa la li les li repoze. Non. Lobzektif prinsipal afin ki nou gard roza, Allah subhanahu wa ta'ala dir, afin ki zot gagn taqwa. Bref, ki vedir gagn taqwa? Vedir, kan ariv premie Shawwal, premie Shawwal la, ki zour sa? Hein? Zour? Ah, kan pa kone sa, Ramzan pa koumans fini kone kan Eid. Alhamdulillah. Zour Eid, tou premie Shawwal, zour Eid sa. Kan ariv sa premie Shawwal la, si ou trouv ou ankor pe kapav leve, avan ki muazzin pe dir Allahu Akbar, ou trouv enn ti fri ki ou pie taqwa inn forme, inn koumans gagne. Si ou trouv ou apre Shawwal, ou pe kapav kontign manz avek sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, labarb la, sa ou trouv enn lot fri pe koumanse ankor. Si ou trouv ou, ser, ser, apre Ramadan, ou trouv ou pa pe met zis enn rob, me pe met enn jilbab ki kouver ou bien avek so hijab korekteman, sa ou trouv enn fri de taqwa. Si ou trouv ou, ser frer e ser, apre Ramadan, pe kontign manz avek sa sis roza dan Shawwal la, sa enn lot pli gro fri ki mir ankor. Lekontrer, li grav. Kouma nou temwagn li, kouma ariv premie Shawwal, fajar tro boukou mo'nn fer. Mo'nn lev avan twa, muazzin. Donk, premie Shawwal, faraz pa obligatwar pou mwa. Fajar pa obligatwar. Namaz Isha, mo'nn tro manz briani kot belmer oubien kot mo mama. Pa pou kapav marse pou vinn Isha. Mo bat li lakaz. Sa ou trouve, sa bann lagrin ki ou'nn plante la, fourmi rouz inn fini manze avan ki ou aroze. Li grav. Donk, lobzektif de roza, ou bizin atann sa. Sakenn konn so prop aksion, ser frer e ser. Net retourn enn tigit an aryer, roza 2017 ki'nn ale. Eski apre ki Eid finn pase ziska ster la, komie qiyamul layl mo'nn fer? Mo ti pe lager pou gagn premie saf, mo ekout sa zoli lavwa ki ti pe lir Koran la. Me kot ti ete, apre ki bay la inn ale? Premie saf la pa ti inportan? Mo ti pe diskit avek mo kamarad, parski dan Ramadan mo'nn ti anz. Me apre sa 11 mwa la ki'nn arive, kot mo ete? Sakenn pou konn so prop dosie. E sa nou kit li dan ou prop lame. Reflesi, medite, me persevere pou ena plis de progre. Kifer? Al-kayyis, enn ki intelizan, man dana nafsahu wa amila ma ba'da al-mawt. Se enn kelkenn ki reviz so dosie, li poz limem kestion, ki bon mo'nn fer, ki meyer mo'nn fer dan Ramadan 2017, ki mo kapav fer plis dan 2018. Enn ki reflesi, li pa zis krwaz lebra, "Wi, Ramadan pase, mo pou donn tamin, mo pou, mo pou, mo pou, mo pou." Me ena diferans ant verbalman ou pe fer li avek an aksion. Parol la kontigne, li dir, "Wa amila ma ba'da al-mawt", e travay apre lamor. Fer kiksoz ki pou profit ou apre ki ou finn mor, ser frer e ser. Donk, premie lobzektif ki nou atir ou latansion, ser frer e ser, konn kifer ou gard roza. Pa akoz mo non mizilman, pa akoz mo dan enn fami mizilman, pa akoz mo dan enn basti kot ena masjid, dimoun pou dir mwa, "E, get sa, to enn gran boug kouma ta, to pa gard roza", non. Rekoriz ou niyat. O Allah, sa enn Ramadan la, li napa pou parey kouma 2017, li pou pli perfeksione dan progre de ibadat vizavi twa sel, o Allah. Sa premie kiksoz, premie ayat ki nou finn lir. Answit, deziem ayat ki nou finn lir, ser frer e ser, se Rasoulullah, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran." Le mwa de Ramadan, se sa mem mwa ki Koran finn desann. Mo atir ou latansion pou kelke segonn, swiv mwa enn tigit. Koran kot sorti? Nou get enn tigit dan gos. Hein. Bann lor sez. Koran kot sorti? Fo. Exakteman, kot Allah. Allah ki ete li? Li nou Kreater. Kreater ki'nn kre nou, li pe koze dan sa bann parol ki apel Koran la. Li'nn revel sa Koran la kouma? Atraver ki? Hein? Fo. Jibril alayhi salam. E Jibril alayhi salam, parmi tou sa anz ki ena la, li tousel, dan sertin bann mufassir ki mansione, dan Soura Qadar ki nou lir trwaziem parti dan Koran, "Tanazzalul malaikatu war ruhu." Ruhu isi, sertin mufassir dir se Jibril alayhi salam. Inn mansionn li pou so nob ki li ete, faver ki li ena. Donk, sa mem anz, nou konn anz ki ena bann lezel, me Jibril alayhi salam, komie lezel ena? Zis pou ogmant zot konesans. Anz ena lezel. Jibril alayhi salam ena lezel. Mo'nn tann repons la par isi. Mo get enn tigit bann omilie. Hein? Jibril, komie ti ena? Enn, de, 10, 20, 30, 100. Koze, bann frer. Hein? Exakteman. 600 lezel Jibril alayhi salam ena. Sa anz la, li spesial, li'nn pran revelasion kot Allah Taala, li desann sa lor ki? Hein? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Limem dernie profet. Li pa'nn vinn zis pou Arab. Kouma Mousa ti desann dan Lezip, Faraon, lot profet finn desann dan tel landrwa. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn desann pa zis pou Arab, me pou tou lemond, imin e djinn. Imin, dimoun avek djinn. Kalite faver sa profet la. Nou sorti enn ti bout pou montre ou ki kalite faver ena Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou Allah Taala dir dan Soura 108, ki soura sa? Ah. Prepare pou Ramadan, bann frer e bann ser. Soura 108. Zot tou kontan lir sa. Hein? San eksepsion, zot tou kontan lir soura la. Koze, bann frer? Fo? Non. Bann frer, soura 108. Inna a'taynakal kawthar. Zot tou kontan lir oubien non? Alhamdulillah. Allah Ta'ala dir, sertennman, nou'nn donn twa Al-Kawthar. Literalman, le mo Kawthar ve dir abondans. E li osi, se enn larivier ki Allah Ta'ala inn donn le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki kado ki li'nn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Ekout bien. Enn larivier ki so longer enn mwa. Ki longer sa? Kisannla kapav dir mwa? Ena kikenn kapav dir mwa? Ou fel pa kone sa. Me pou ou kapav esey konpran, sorti Moris ou al Langleter, 14 zertan. Ou retourne, fer 14 zertan. Nou met li ron, 24 ertan. Enn zour, ou pran ale e vini. Ena enn mwa. Ou kone ki distans ki ena ant Moris avek Langleter? Sa bizin dimann enn pilot sa. Al konpran sa larivier la, so longer li enn mwa, ser frer e ser. E so larzer, enn mwa. Kiksoz ki ena pou bwar ladan, so gou pli dou ki dimiel. Kouler sa kiksoz ki nou bwar la, pli blan ki dile. Selwi ki bwar enn gorze depi dan sa larivier la, zame dan so lavi li regagn swaf. Subhanallah. Dimann twa, ser frer e ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou sa loportinite la, ki nou resi bwar depi dan sa faver ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagne avek Allah Ta'ala. Enn larivier ki so longer enn mwa, larzer enn mwa, pli dou ki dimiel, pli blan ki dile. Kan bwar enn gorze ladan, zame ou regagn swaf. Resipian ki pou servi pou tire, pou bwar dan nonb, li kouma le nonb ki ena bann zetwal ki ena dan lesiel. Kapav konte? Inposib. Enn ti kado sa? Non, ser frer e ser. Kisannla ki'nn gagn sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lor limem ki Koran la finn desann. Sa espesial la, li espesial. Aster Koran la inn desann depi kot Allah Ta'ala, li vinn lor le profet, li'nn desann lor le profet. Ki mwa? Koze bann frer. Le mwa de? Bann frer, si ti ena Liverpool oubien Manchester, sir sertin mo ti pou tann lavwa. Ki mwa Koran inn desann? Ah, alhamdulillah. Ramadan. Ki ran li ete dan kalandriye islamik? Premie, deziem, trwaziem, 11em, 12em? Neviem. Pe reponn tro boukou. Neviem dan kalandriye islamik. Sa mwa la pli espesial ki sa 11 mwa ki ena la. Kifer? Koran inn desann ladan. An partikilie, lanwit ki sa Koran la finn desann, ser frer e ser. Kouma apel lanwit la? Hein? Alhamdulillah. Samem trwaziem soura, trwaziem parti ki nou lir, Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Nou'nn desann sa Koran la dan lanwit de Qadar. E nou konn tre bien ki ena dan lanwit de Qadar la, pou nou terminn lor sa valer la, Allah Ta'ala dir, Laylatul Qadri khayrun min alfi shahr. Sa lanwit de Qadar la, li meyer plis ki 1000 mwa. Si mo pran 1000 mwa, mo get li dan term lane, apepre li 83 bann ane e apepre 4 ou 3 mwa. Setadir, si enn ibadat ki mo'nn fer, de rakat namaz ki mo'nn fer, dan sa lanwit de Laylatul Qadr la, ki trouv dan 10 dernie nwit non per, li koumsi dire mo finn fer pandan 83 bann ane. Ki kalite zenere Allah zenere? Lakoz sa, depi aster la, bizin prepare dan demann dwa, O Allah, pa les sa Laylatul Qadr la ale, exsepte ki to fer mwa profite avek sa e to grasie mwa tou mo bann pese. Demande aster la mem. Pratike aster la mem. Petet par sa, Allah Ta'ala kapav donn nou sa faver la, ki nou figire parmi bann ki'nn profite avek Laylatul Qadr e finn et pardone dan sa lanwit la. Koran, parol Allah, desann atraver Jibril, li desann lor le profet espesial, li desann dan mwa ki'nn vinn parmi 12 mwa espesial, li desann lor lanwit, parmi bann lanwit ki ena dan 364 ou 365 lanwit, li fer li vinn spesial, ki li vo plis ki 83 bann ane e kelke mwa. Esey imazinn ou, ser frer e ser, si ou, ou aprann sa Koran la, ou lir Koran la, ou met li an pratik dan ou lavi, eski ou ena dout ki ou pa spesial? San okenn dout, selwi ki posed dan so leker enn ayat Koran, enn soura, kelke soura, enn sipara konplet Koran, li ena boukou faver opre Allah subhanahu wa ta'ala. E pa oubliye, sa mem Koran ki pou pled pou ou zour Qiyama. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "اقرؤوا القرآن, lir Koran, فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه." Sertennman, zour Qiyama, li pou vini, li pou vinn intersede pou ou zour Qiyama. Pa bizin avoy avoka kot ou pou al depans boukou kas. Profite dan sa mwa la, ou lir boukou Koran. Pa oubliye ankor pou bann ki ena kelke ayat oubien kelke soura, fer enn zefor ou aprann, parski anz pou dir, "اقرأ ورتل." Kan dan paradi, kot ou, ki klas ou pou gagne? Ekonomik, business, first class. Depan lor Koran ki ena dan ou leker, ser frer e ser. Eski se pa le moman pou prepare, pou mo al rod enn dimoun ki konn lir Koran, pou mo dir li, "Ed mwa pou gete si pa mo konn lir Koran bien, ou mo anvi aprann"? Imazine ou anz la pou dir li, koumanse la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Wi, lamem to plas, rantre. Dan paradi, lamem to plas, parski se enn sel soura to kone. Par kont, pou bann ki ena plis boukou soura, li pou monte dan degre, li monte, li monte. E nou konn tre bien, degre ki pli ot dan paradi, se degre Alhamdulillah, Jannatul Firdaus. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou tou gagn plas ladan. Donk, a ou, ou desizion aster. Eski ou pou pran Ramadan 2018 kouma parey ki ou finn pase dan 2017? Sa, ou inisiatif, ou gete kouma ou pou fer li apre ki ou kone sa mwa la, Koran finn desann. Ziska mem ena bann, parmi bann imam, kom par exanp Imam Malik, rahimahullah, li finn kit so bann explikasion, dars, leson, zis pou ki li al lir Koran. Kit ou Facebook, kit ou WhatsApp, kit ou Viber, kit ou Imo, kit ou lagazet, kit ou diskision avek ou kamarad. Konsantre ou letan dan lektir Koran. Ki pli meyer ibadat ki sa, ser frer e ser? Koran la pou koz pou ou kot Allah. Koran la ou aprann li, samem ou degre ki ou ena dan paradi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran sa kiksoz la. Donk, parmi bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer sa ummat la, se ki linn fer sa mwa la vinn spesial d'une telle façon ki aksion ki nou fer la aktielman, mo zwenn enn dimoun, mo dir li, "Assalamu alaykoum," mo gagn 10 bon aksion, 10 rekonpans. Si dan mwa Ramadan, samem salam mo fer, komie mo gagne? Hein? La, aktielman, li ant 10 ek 70. Li varie. Swa mo fer 10. Mo akonpli namaz Esa ek jamaat. Komie mo gagne? Zis akonpli an jamaat. Komie? 25 ou 27. Mo dir Alhamdou dan Soura Fatiha. Komie mo gagne? Alhamdou. Hein? Alif, Lam, Ha, Mim ek Dal. Sink alfabet. Allah donn nou rekonpans par sak alfabet komie? 10. Ena 5 par 10 fer 50. La, si mo lir li, mo gagn 50. Me samem aksion, si mo lir li dan lemwa de Ramadan, li gagn discount, pa bese pri la, li vinn pli boukou dan rekonpans. Allah dir, ant 100 ziska 700 aksion li et rekonpanse. Profite dan lemwa de Ramadan pou kapav fer plis. Nou pe explik lor tousala, nou pe donn definision de sikolozi. Savedir ou bizin prepar ou servo, ou latet, ou lespri, les sa dizere andan. Ramadan, mo bizin fer pli boukou. Mo kone ki bon aksion li miltipliye. Les mo prepar mwa sikolozikman, kouma mo pou kapav benefisie avek Ramadan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, touzour nou lor sikolozikman. Li dir dan enn hadith ki trouv dan Tirmidhi, mo pa lir arab la pou nou kapav explik enn tipe plis. Kan ariv premie nwit di mwa Ramadan, bann saytan ek bann djinn solid, zot et ansene. Saytan avek djinn atase. Bann laport dife lanfer ferme. E okenn parmi sa bann laport la pa ouver. Bann laport Jannat ouver e okenn parmi so bann laport pa ferme. Nou'nn mansionn trwa kiksoz ki arive lanwit, premie nwit de Ramadan. Ki trwa kiksoz? Enn, saytan, djinn ki fatig nou la, la, ki anbet nou, e to'nn fatige pa al namaz. E pa depanse ta, to kas pou fini. E apre to kouver, to ankor tro zenn. Sa bann lespri meskin la, waswas ki li fer la, li, Allah Taala atas li avek bann djinn kouma ariv premie nwit Ramadan. Zis pou nou konpran, ser frer e ser, si lennmi inn atase, si lennmi inn atase, ou ankor pe fer neglizans, ou ankor pe fer ribat dimoun, ou ankor pe perdi letan dan kiksoz initil, ou ankor pankor koumans lir Koran, mo poz ou kestion, pran repons la oumem. Se ki Shaytan alor? Se ki sa demon ki abitie anbet ou la, si li, li'nn atase, ou ankor dan perdision la, ou ankor dan neglizans, ou ankor dan ghaflat, ebe, ou bizin koz avek selwi ki'nn kre ou, pou dir li, tret sa malad la. Dokter pa pou kapav trouv gerizon pou sa, exsepte selwi ki'nn kre ou, Allah Taala. Si lemwa de Ramadan, demon atase, met sa bien dan nou latet. Bann djinn atase, e ou trouv dan Ramadan, dimoun pli revolte ankor. Sa, mo krwar bizin fer enn leson lor la, mo fer enn apel a masjid isi, ki zot fer enn bon explikasion avan, dekout, avan Ramadan, dan Jummah oubien zour Ramadan, sirtou kan nou koz bann kiksoz, dimoun la pe vinn akonplir swalat, ou trouv so parking sa. Ya Rab. Met motosiklet la kouma gagne. Enn fwa li bizin vinn akonplir swalat. Li pe vinn swalat la. Li koumsi dire sa roza la, lapolis, to pa gagn drwa fer mwa nanye twa, hein? Parski mo pa met elmet. Me ki ou pe rode? Apre ou dir lapolis pe fer domine, hein? Ou gagn toupe pou vinn lor motosiklet, ou pena elmet, ou ade, ou met enn zanfan divan, ou met loto divan laport kot dimoun pe sorti. Kantmem, prepar ou sikolozikman, ser frer e ser. Partaz konesans la. Ramadan pa ve dir ogmant zis dan ibadat, li ve dir sanz oumem. Sa kour ki nou swiv pandan 29 ou 30 zour la, alafin kour la, fodre ki sa pie la kan pouse, li pa'nn pous traver, pena okenn bebet ki pe manz li. Mo espere, inshallah, ki sa mesaz la kapav repase ankor, bizin repase pou profit moumin. Parski petet ena dimoun ki abitie fer sa kiksoz la, li pa la, li pa dan lasanble. Alhamdulillah, tou ki isi konpran bizin park loto bien dan enn bon plas, park motosiklet bien, met lakle tou dan motosiklet pou apre, ou pa al dir prezidan, "Ey, mo motosiklet perdi kot to masjid ta, met apel lapolis." Non. Soyez raisonnable. Pran ou responsabilite. Sanz oumem. Konport ou inpe pli bien. Sa se mwa de Ramadan. Malgre ki demon inn atase, pa les sa qarin, ti seytan andan la, li overcome enn dimoun. Li pou les ou kontrol li. Non. Ou bizin met li anba ou talon lipie. Kontrol li, sa ego la, sa qarin la. La ou fer reisit. Donk, ser frer e ser, touzour nou pe koz lor Kouma enn dimoun li prepar li sikolozikman avan ki Ramadan rantre? Enn dimoun kouma li prepar li finansierman? Si boutikie, laboutik, magazin vann latwal, magazin vann garara, tousala, zot malin. Avan Ramadan, enn mwa avan, siro dawlat, siro rouz, siro zonn, siro ver, tou fini ranpli lor letazer. Lamous, katalog. Tam, variete, Lezip, Iran, Tinizi, Larabi. Ki fer? Pou ta pou kas, li malin li. Li kone kouma li bizin prepar so biznes pou Ramadan. Me insan pa ankor reflesi kouma li bizin prepar limem spiritielman afin ki li kapav benefisie. Nou dir finansierman, bay la, laboutik, li kone kouma prepar li. Me ou, antan ki enn dimoun ki gard roza, kouma ou prepar ou finansierman? Nou kone, ser frer e ser, lemwa de Ramadan, nou bizin aste tam, nou bizin aste manze. E sa mem mwa ki mo panse, mo'nn deza temwagn li, sa mem mwa ki mizilman, li depans de fwa, trwa fwa plis ki lezot mwa. E li manz de fwa, trwa fwa plis ki lezot mwa. Li manz so gato delwil, chana pouri, tikka, aloo chop, half moon, cheese ball. Kouma fini, li pou manz so lasiet diri. Atansion, li pou manz so lasiet diri. Me li bizin sa gato delwil la. Alhamdulillah, li pa haram. Me si nou kontant nou avek sunna Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma azann done, mo pran mo tam, mo bwar mo delo, korek. Apre mo vinn mo salat. Apre ou al gete sipa ou manz chana pouri, tikka, aloo chop, et cetera. E sa mwa la mem ki dimoun manz boukou. Donk, ou ena pou aste boukou, ou ena pou depans boukou. E sa mwa la, ser frer e ser, nou ena enn fet pou mizilman ki apel Eid. Nou bizin onor sa fet la. Ou ena pou aste kado pou ou mama, pou ou papa, pou ou madam, pou ou zanfan, pou ou belmer, pou ou boper. Bann zanfan, pa pans ki ou pou aste enn sel kado, apre zot pou pase alaryer pou bat ou bis, enn kas dan lanvlop. Donk, si ou pos pa for, problem. Finansierman, kouma ou prepar ou dan sa mwa la? Kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki donn iftar a enn saim, a enn ki roza, li gagn so rekonpans parey kouma sa dimoun la, san ki diminie dan dimoun la so rekonpans. Lexanp pou ou pli konpran li bien. Mo ena sa frer la ki gard roza, mo kone li fer so sink fwa namaz, li manz avek so bann sunna, li lir so Koran dan so travay, et cetera. Trankil, mo vini, mo aste tam, enn boutey delo, mo dir, "Bay, fer iftar sa tanto." Tou sa ibadat ki li'nn fer depi sehri ziska ki li fer iftar, mo gagn parey kouma li. San ki diminie dan bay la so rekonpans, hein. Ki mo'nn fer? Mo'nn donn li enn iftar, dapre hadith Leprofet. Si ou anvi gard, selwi ki konpran, li kapav konpran li, selwi ki anvi gard roza enn mwa an de fwa, ki li fer? Mo gete si zot konpran. Zis pou kas somey. Li anvi gard roza lane 2018 de fwa, ki li fer? Hein? Non, ou pe reponn tro boukou. Enn lot. Hein? Li donn iftar toulezour a enn ki roza. Li donn iftar toulezour a enn ki roza. Ki kout nou sa? Sink tam non per, enn boutey Vital. Si ou anvi met enn ti chana pouri oubien samousa, korek, pa enn problem. Ey laba, ti kado pou twa. Fer iftar sa, hein? Tann bien ki mo dir, oh, pou mwa to fer, hein? Korek. Dimoman ki ou fer niyat ou donn dimoun la, Allah pou zenere li, li pou donn ou li. E ladan, selwi ki malin, li pou al rod bann ki devoue, ki fer pli boukou ibadat, ki lir pli boukou Koran, ki fer pli boukou salat, pou li gagn pli boukou rekonpans. Donk, prepar ou kas, aste inpe tam anplis, prepar enn manze, li pa neseserman briani, li kav minn, li kav diri frir, partaze. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti koni kom ajwadun nas. Li ti koni kom ajwadun nas, vedir parmi bann dimoun ki pli zenere. Me dan Ramadan, li vinn plis zenere ankor. Tann bien la, hein? Nou pe dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou met ant parantez, se ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Li pa ti enn biznesmenn. Li pa ti enn kapitalis. Li pa ti ena de travay. Zis pou konpran ki li ti ete. Manze pa ti pe kwi, dife pa ti pe alime apepre 3 mwa dan so lakaz. 3 mwa, pa kwi, pa alim dife, parski pena manze. Ouver friz dan mo lakaz la, al gete, li ranpli, parfwa pena plas, bizin kit kot vwazin. Sa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti zenere, Ramadan vini, li vinn pli zenere. Abe, eski pa'nn ler, sikolozikman, mo prepar mwa enn tipe, les mo done? E dan finansierman, li rant ankor toulezour, tann bien, ser frer, toulezour, ena de anz ki sorti lor lesiel, li desann, li vini. Enn la dir, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." O Allah, donn selwi ki pe done, ki pe partaze, ki pe depanse, lakoz twa, o Allah, donn li enn ranplasman, donn li enn substitute, donn li enn pli bon. Donk, kone, iftar ki ou pe donn ou frer, ou mama, ou papa, kado ki ou pe donn ou mama, ou papa, ou zanfan, ou madam, kado ki ou pe donn ou frer, ou pe partaze ek ou vwazin, ou pe fer li pou Allah Taala so plezir, anz pe dimann dwa avek Allah, donn li enn ranplasan, ya Rab. Pa bay Fawaz oubien bay entel ki pe dimann dwa. Anz, la ya'souna Allaha ma amarahum. Zot napa dezobeir seki Allah ordonn zot. Wa yaf'alouna ma yu'maroun. E zot fer seki zot et ordone. Sa kreatir la pe dimann dwa pou ou, kan ou depanse pou Allah Taala so plezir. Lemwa de Ramadan, prepar ou finansierman. Sa Rasoul la pa ti ena dife, pa ti ena manze pou kwi lor dife, me li ti pe depanse, li ti pe done, li ti zenere, mem dan Ramadan. Lot anz la ki dir, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." O Allah, donn selwi ki krap, avar, lare, bat bis dimoun, pa kontan depanse, krap. O Allah, donn li enn destriksion dan so kitsoz. Nou redir, pa bay X, Y, Z ki pe dimann dwa, anz ki pe dimann dwa. Ou ramase, ou ramase, ou ramase. Apre ou bizin al depans ar dokter. Kifer ou pa'nn depans pou Allah? Ou ramase, ou ramase, ou loto, enn zour ou'nn kit li lor lari. Ou'nn dir, "Pa kas latet, mo pou leve mem la." Ler ou leve gramatin, ou trouv enn gro reye avek koulou. BMW sa, hein? Mercedes sa, hein? Ou kone pou fer latol oubien pou fer lapintir komie? Minimem 10 000. Pa depanse? Ala li la. Depans ar dokter, depans ar medsinn, depans ar sikiat, depans ar tolie. Depanse, ser frer, ser. Mem li tigit, depanse. Kiltiv sa dan nou. Prepar nou, kas finansierman. E pa oubliye, nou terminn lor sa bout finansierman la. Touzour nou dan mwa Ramadan, pa mazinn zis manze, bwar, kado. Avan ki ou al akonplir namaz Eid, ena enn ibadat ki nou bizin fer. Kisannla kone? Enn tipe dan kote gos laba, nou get enn tigit dan Basti laba. Kisannla kone ki ibadat? Hein? Ale dir. Fo. Transmet mwa sa enn kout. Ki li pe dir? Mo pa pe tande. Hein? Fitra, to pe dir? Fitra? Alhamdulillah. Zakatul fit. Morisien konn li kom fitra. Li bizin prononse bien, pankor li sanze. Ti i al met a problem. Zakatul fitr. Nouritir de 2.5 kilo ki ou bizin aste avan ki ou al akonplir namaz Eid, ou kit sa kot enn dimoun mizer, enn fakir oubien enn miskin. Meyer ler avan ki ou al akonplir namaz Eid. Li permisib pou enn dimoun li kav tir li enn zour oubien de zour avan. Me li nouritir. Bizin prepar kas. Si ena sink dimoun dan ou lakaz, pou tou le sink ou bizin tire. Mem li zanfan, mem li vie, mem li gard roza, mem li pa gard roza. Prepar ou finansierman. Donk, Ramadan, nou dir, nou bizin konn prepare. Nou gete ki ena dan Ramadan, ki informasion Allah Taala ek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir lor Ramadan. Nou met sa bien dan nou laservel, dan nou latet, dan nou leker. La, nou bizin travay lor li. Nou konpran ki vedir prepar pou Ramadan dan term pey sa, kas. pou tou ibadat. E seki pli inportan ankor, spiritielman, mo panse, inshallah, pou ena lezot bann frer ki pou explik lor la, ibadat limem, ki bann kiksoz ki nou fer dan Ramadan, zis pou nou konprann tigit spiritielman, sa roza ki nou pe garde la, ser frer e ser, nou terminn lor sa hadith la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan hadith Muslim, "ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله." Pena okenn serviter ki gard enn roza dan le semin d'Allah. Pena enn dimoun ki li gard enn roza pou plezir Allah. Ki vedir plezir Allah? Bann kestion la inpe hard, non? Prepare, nou pa'nn resi definir. Plezir Allah, ki vedir? Lamour Allah, kontan Allah, ki vedir kontan Allah? Ki vedir plezir? Pou nou konpran li bien, lavi kontanporin, sosiete. Bolfam avek bolom inn al magazin avan Eid la, li'nn trouv enn zoli balrinn. Bolfam pe dir, indirekteman, pe dir ek bolom, "Get sa ta, balrinn la zoli. To ti dir mwa pa met sa ki talon. Sannla, so talon pa ot. E li pa atiran, to ti dir mwa pa met atiran. Zoli, hein? E so pri si zoli, met sol la. Pourtan, new arrivals. Fek arive sa." Inn trouv enn zoli balrinn. Ep, misie pa'nn koze. De zour avan Eid, li dir bolfam, "Ena enn parsel dan larmwar la. To kav ouver li enn kout?" "Ki parsel?" "Ou get ouver sa enn kout." "Pou kisannla?" "Pou twa sa." Ouver, li trouv kiksoz ki li pa ti atann, sa lamour, sa plezir, ki laksion ki li'nn trouv sa balrinn la, la, madam la, li kone ki apel sa lamour la, sa dezir la, sa kontantman la, la. Nou pe dir sa madam la, li tousel pou kone kalite lamour, plezir ena la, sa lamour, plezir la, la, gard enn roza pou lamour, plezir pou Kreater. E madam la, la, pa bizin dir li sa. Pou iftar tanto, pa zis gato delwil ki ou pou gagne. Ou pou gagn lamous, seki siro ek seki dile. Ena so badam, so zafran, tou dan dile la. Pa fini, li pou kwi anplis, li pou dir ou, kit kot ou mama, kit kot ou papa, kit kot so mama, kit kot so papa, kit kot vwazin, kit kot so frer. Get sa lamour la kouma inn grandi, sa dezir la inn exploze dan li. Nou pe koz enn roza, ser frer e ser, ki ou gard li pou plezir Allah Taala. Al konpran se kalite plezir ou bizin. Sa pou imin, imin, misie, madam, ena plezir, kontantman, satisfaksion. La nou pe koz vizavi ou Kreater. Ki kalite plezir ou bizin ena? Enn roza ou garde pou sa plezir Allah Taala, "إلا باعد الله بذلك اليوم", exsepte ki par sa zour la, le Profet dir, exsepte ki par sa zour, enn roza ki li'nn garde la, "وجهه عن النار 70 خريفا", Allah elwagn so figir depi dife lanfer. Kisannla so figir? Hein? Kisannla so figir? Zot pa pe swiv fim la. Hein? Selwi ki'nn gard roza la, la. Selwi ki'nn gard sa enn roza la. Kifer li'nn gard enn roza la? Pou ki rezon li'nn gard sa? Ah, pe rod plezir Allah la, hein? Li'nn gard sa enn roza la pou rod plezir Allah, an retour, get so rekonpans. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah Taala elwagn so figir enn plas ki pli nob, depi dife lanfer. Mo aret an plas. Nou imazinn enn tigit dife lanfer kouma ete. Ou al lakaz taler, alim gaz, met ou ti ledwa, pa gro ledwa, bril tro boukou, ti ledwa, met dan dife. Enn, de, trwa, apre ou tire. Ki ou'nn gagne? Tou sort pikan kav sot dan ou labous. Parski ou'nn soufer, li'nn brile. Sa dife ki nou pe koze la, la, nou apel li fraksion, li 1 lor 70 poursantaz brilir. Pardon. Seki ena dan lanfer la, konbien fwa li ete? Poursantaz. 70 fwa plis seki ena lor later la. 70 fwa pli brilir dan for Kisa ki nou ena lor later la? Leprofet dir dan enn hadith, "Narukum", zot dife, "juz'un min sab'ina juz'an min nari jahannam." Zot dife, li lor 1 lor 70, seki ena dan dife lanfer la. Ar ki li pou alime? "Waquduha an-nasu wal hijara." Dife dan lanfer pou alime avek dimoun, ki Allah protez nou, ek ros. So pwisans, 70 fwa seki nou ena lor later la. Allah Taala pou elwagn nou figir, ya Rab, fer nou tou resi gagn sa loportinite la. Elwagn nou figir 70 bann ane. 70 bann ane depi sa lanfer la, depi sa dife la. Ki rezon, kifer? Pou enn sel rezon, ser frer, ser. Enn roza ki ou finn garde sinserman pou plezir Allah, se tou. Ou pe gagn 30 roza, 30 par 70, fer 2100 bann ane, inshallah, nou figir, li res lwin avek lanfer e li pa retrouv lanfer ankor. Ki kalite faver Allah pe akord nou? Profite, dimann dwa aster la mem. O Allah, gard nou an bonn sante pou nou kapav profite avek lemwa de Ramadan. O Allah, gard nou an bonn sante pou nou kapav gard tou to roza. O Allah, fer nou tir maximum profi avek sa Ramadan la. Fer nou kontan pou ador twa dan Ramadan ainsi ke andeor Ramadan. O Allah, mo pe adres twa, to'nn kre mwa, to kone kouma to'nn kre mwa, to'nn dir to'nn kre mwa fi ahsani taqwim, dan meyer fason. O Allah, mo le vinn meyer dan ibadat. O Allah, to konn mwa, to konn mo leker, to'nn kre mwa. Li pa difisil pou to fer mwa vinn meyer dan ibadat apre Ramadan. Mo pe koz avek twa, o Allah. Pa koz kreol. Ki langaz ou bizin koze? Ki langaz ou bizin koze avek Allah kan ou pou koze? Pa koz kreol selman. Kreol. Pou pli konpran, kreol. Savedir kan ou koz kreol ou lakaz, wi man, poson, pat, drese, koz avek Allah Taala, fason ki kan ou leker pe koze, ou labous pe koze, ou leker partisipe, si larm la pou kapav koule, li pou fasil koule. Lerla ou pou konn exprim ou bien. Pou get zordi zour kouma bann zenes bat lakol avek bann zenn fi, pa bizin ansegn li, pa bizin swiv kour sa. Bat lakol, Facebook, WhatsApp, et cetera. Dir li bat lakol avek so Rab. Li bizin kiksoz, dir li bat lakol avek so Rab. Li gaga. Kifer? Pa'nn pratike kouma bat lakol. E bat lakol avek haram. Lakol pa marse, pa wegl ou fel. Donk, bizin pratike, koz avek Allah, adres avek Allah, konverse avek Allah. Kouma nou dir dan kreol, bat lakol, konn adres Allah. Les ou leker koz avek Allah, kiksoz ki ou bizin, kiksoz ki ou kone ena mankman dan ou. Ena enn ti mankman, enn ti pese ou abitie fer toultan. Be, les mo dimann avek Allah, eliminn sa dan mwa, anlev sa dan mwa, koriz sa dan mwa. Zis Allah subhanahu wa ta'ala ki pou kapav fer sa. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou kelke minit ki nou finn etidie kelke bann parol depi dan Koran ainsi ke dan hadith, ki li ed nou, kouma nou finn dir o debi, zot deza konn li sa bann kiksoz la, ki li vinn enn mwayin ki li pou profit nou, e li vinn enn mwayin ki li pou ankouraz nou ver plis zefor de preparasion pou Ramadan. Aster la mem, ser frer e ser, pran enn papie kouma ou rant lakaz, pa perdi letan. Ekrir, mo bizin dimann dwa pou mo nana, mo nani, mo dada, mo dadi, mo zanfan. Mo bizin dimann dwa pou mo tifi, li pa ankor kouver. Mo bizin dimann dwa pou mo gagn kas. Gagn drwa, wi. Rabbana atina fid dunya hasana. O Allah, donn mwa kiksoz dan dunya ki bon. Gagn drwa dimande. O Allah, kan to'nn donn mwa boukou, boukou pey sa, fer mwa al fer oumra, fer mwa depanse, fer mwa partaze, pa zis konn ou mem, parski imazinn bien, sa deziem anz la ki ti dir, to pa depanse lakoz Allah, destriksion. Ki Allah protez nou avek sa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.